Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», аԥсуа ҭыжьымҭа. Хәлыбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ахаҭарнакцәа агуманитартә цхыраара ҟаҵаны Донецкынтә ихынҳәит. Ареспубликатә унитартә наплакы Аԥсны аихамҩа иаҵанакуа анхамҩақәа рҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥнагоит. Амилаҭтә культура иааиԥмырҟьаӡакәа амаҵ азызуаз Аԥсны жәлар рартист Нурбеи Џьынџьал даҳгәалаҳаршәоит. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа идҵаҟаҵара инақәыршәаны, аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ахаҭарнакцәа агуманитартә еидара ргеит Донецктәи ареспублика ашҟа. Дара Аҟәаҟа ихынҳәит. Аминистр Лев Кәыҵниа иҳәеит иҟаиҵаз ацхыраара гәахәарыла ишрыдыркылаз Аԥснынтәи хатәгәаԥхарала Украинатәи анацистцәа ирҿагыланы иеибашьуа ҳџьынџьуааи урҭ рҩызцәеи. Ҳәарас иаҭахузеи, аҳәынҭқар ахада излаҳадиҵаз инақәыршәаны, мышкы ҩымш иналагӡаны аидара еиқәҳаршәеит. 10 тоннак инареиҳаны аидара ҟалеит. Еиҳараӡак уи аҳәынҭқарра ахарџьоуп, иара изаҳазгьы, абас амҩа ҳшықәлоз иааргаз ацхыраара иҟарҵаз рацәоуп. Ҳахьнеиз, уа ҳара ҳаҷкәынцәа ахьеибашьуа аҭыԥ аҿы ҳаннеи, даара гәахәарыла ирыдыркылеит. Ҳара ирзеиҭаҳҳәеит ари аҳәынҭқарра иҟанаҵаз адҵа шакәу, аҳәынҭқар ахада иҳаиҳәеит, шәрызҵаа, ирыгу, ирыбзоу, ҳаԥхьаҟагьы иҵегьы ҳазларыхәаша, ирзыҟаҳҵаша ацхыраара. Ҳара зегьы уа иҟаз, Аԥснытәи иҟаз рымацара ракәӡам, уа баталион ҳәа изышьҭоу уа ирацәаҩны, 300-ҩык рҟынӡа ыҟоуп. Убырҭ дара зегьы ирбеит, ираҳаит, иҭырхит, иахәаԥшит, даара ргәы иахәаны убыс ирыдыркылеит. Ҳара иахьынӡаҳдыруа, иара убасгьы Донбасс аус руеит Аԥснытәи аҳақьымцәа, урҭ рышҟа шәнеима? Ҳәарас иаҭахузеи, уа ҳаҷкәынцәа уа аус зуа рҿы ҳнеит, иҳахәаԥшит аус шыруаз, больница аиҳабы даҳԥылеит, даара гәахәарыла рџьабаа аӡбахә ҳарҳәеит аус шыруа, даара ргәы иахәаны, иара Донецк аиҳабыраагьы, иара абольница ахадагьы зегьы даара ргәы иахәаны иҭабуп ҳәа ҳарҳәеит. Ҟабардантәи хатәгәаԥхарала Аԥсны иеибашьуаз реидгыла ааԥхьарала, аҳәынҭқарратәи арратәи усзуҩ, аинрал-леитенант Сулҭан Сасналиев диижьҭеи 80 шықәса аҵра иазкны Нальчик имҩаԥысуа агәаларшәагатә усмҩаԥгатәқәа дрылахәуп Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Фазлыбеи Аҩӡба. Аиԥылараҿы иқәгылараан Фазлыбеи Аҩӡба ахәшьара ҳарак аиҭеит Кавказ ашьхаруа жәларқәа рконфедерациа Аԥсны ашәарҭа ӷәӷәа ианҭагылаз аамҭазы имҩаԥнагаз аусура. Ҷыдала иналкаан иазгәеиҭеит аинрал Сулҭан Сасналиев Аԥсны арбџьармчқәа рышьақәгылараҿы илагала ду. Аԥсны Афырхаҵа Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара занашьоу Сулҭан Сасналиев наунагӡа аԥсуа жәлар ргәаҿы даанхоит, иҳәеит Аԥсны Жәлар Реизара ахаҭарнак. Сулҭан Сасналиев изку адокументалтә фильм аус адулара иаҿуп. Мшаԥымза 23 имшира аҽны иара шәырбахоит Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Ареспубликатә унитартә наплакы Аԥсны аихамҩа анапхгара аиҿкаара иаҵанакуа аихамҩақәа рҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ргәаҭаразы Аҟәа, Гагра араионқәа ирҭааит. Арҭ аҭыԥқәа рҿы мҽхакы ҭбаала аусурақәа мҩаԥысуеит. Аӡыршьҭрақәа дрыцқьоит, иара убас атоннельқәеи аихамҩатә цҳақәеи рҭыԥ иқәырҵоит. Ажәабжь ацылҵоит Лаура Қаԥшьԥҳа. Аимадаратә цәаҳәақәа рҭагылазаашьа, урҭ русура зеиԥшроу аилкааразы мчыбжьык аԥхьа Урыстәылантәи иааган авагон-лабораториа. Уи ишьақәнаргылеит аиԥҟьара ахьыҟоу аҭыԥқәа. Анаҩс иҟаҵаз асиа инақәыршәаны аусутә гәыԥқәа русура ирылагеит. Уажәазы абригада имҩаԥнаго аусурақәа аимадаратә цәаҳәақәа ирыдҳәалоуп. Урҭ рынагӡараҿы рхы иадырхәоит амотоныҟәгага машьына. Иара акыр шықәса ахыҵуеит, лассы-лассы иԥхасҭахон, уажәазы еиҭашьақәыргылоуп. Амотовоз иара абри аус иазку ауп, иара аныҟамгьы ҳусқәа рчеирагьы даара ицәгьоуп. Абри ацәаҳәа ижәбо ахахь, егьыс ҵҟала узыҩаӡом, узнеиуам, узааиуам. Абри изолированная вышка ҳәа иҟоуп, убри амоуп хахь уқәгыланы аусуратәы ацәаҳәа иадҳәалоу аусқәа. ҟанаҵатәы аҭагылазаашьа ыҟоуп абри аус анауа. Иара убас аремонттә усурақәа цоит Гәдоуҭа Бзыԥ иаҵанакуа аиҟәҭхаратә пункт аихамҩа цәаҳәа еидызҳәало аҭыԥ аҟны. Ажелезобетонни ашпалқәа иԥҽқәаз ԥшьба-хәба еицышьҭақәоу ԥҽны иҟоуп. Убри шьҭа аиха адәыӷба азныҟәара иацәшәаратәы иҟоуп, убри азыҳәан аҿыцала иаҳԥсахуеит, абригада, апутеисцәа абригада иахьа абра аус руеит. Абри аучасток иахьа иалгар, иҵегь абас иҟақәоу аусқәа, абри изҿу аус, ашпалқәа ахьыԥсахтәу аҭыԥқәа ҳамоуп, иԥхьаӡаны 200-300 рҟынӡа иҟоуп, аха абас ԥшьба-хәба, ԥшьба-хәба ахьыҟақәоу аҭыԥқәа рҿы хәыҷы-хәыҷла иԥсахуа, абас зегьы ҳахысуеит. Гагра ақалақь аҩныҵҟа аихамҩатә станциа Гагрыԥшь аҟны рыцқьаратә усурақәа ирҿуп. Аӡыршьҭрақәеи атоннельқәеи аихамҩатә цҳақәеи уҳәа дрыцқьоит. 5 километрак инареиҳаны адгьыл ҵакыраҿы аусурақәа мҩаԥгоуп. Уи иақәхарџьхоит аунитартә наплакы абиуџьет аҟынтә 3 миллионк инарзынаԥшуа. Ақәа анлеиуа аӡы рацәаӡаны аҽеизганы, абри зегьы ҭәны, абри аныҟәарақәа ааннакыло аҟынӡа убас аҭагылазаашьа ҟалон. Иахьа уажәы ҳазҿу абарҭ аӡқәа ашҭақәа рыцқьаны, ацарҭа аҭаны, алгатәқәа аҭаны, убри ҳаҿуп, егьа еиҿаҳкаауеит, убри адагьы абра ижәбо аперрон лахьынӡа-ҩахьынӡа абра изҳаны иҟақәаз аҵиаақәа ирыцқьаны, уи баратәы ипашәӡа, убригьы ҳаналгалакгьы убас иҟаҳҵап ҳәа ҳгәы иҭоуп. Избанзар, ара ақалақь аҩнуҵҟоуп, абыржәы иаҳҳәап, апоездқәа, атуристтә поезд аарны иҟоуп, акык, ҩбак, абра иаангыларатәгьы ацәажәарақәа ыҟоуп, убри аҟынӡа ирзыҟаҵатәуп, ирыцқьатәуп, еиҿкаатәуп, иаргьы аихамҩа аус еиҿкааны иуратәы, абригьы ҳазҿу усгьы ҟаҵамзар ҟалаӡом. Ари аихамҩа акәша-мыкәша ауаа нхоит. Араҟа аӡыршьҭрақәа анҭәлак, аӡы ацарҭа анамоулак, ихыҵны аҭыԥантәи ауаа ирыҵалоит, ԥырхага рынаҭоит. Ус еиԥш ахҭысқәа рацәоуп. Аха аунитартә наплакы имҩаԥнаго арыцқьаратә усурақәа ирыбзоураны ари апроблема ӡбахоит. Анаплакы «Аԥсны аихамҩа» аусзуҩцәа планла имҩаԥырго аусурақәа роуп. Урҭ аԥхьаҟагьы ирыццахоит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алексеи Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны жәлар рартист Нурбеи Џьынџьал диижьҭеи 62 шықәса ҵит. Акыр шықәсқәа иааиԥмырҟьаӡакәа аҳәынҭқарратә жәлар рашәаҳәареи рыкәашареи ансамбль аҿы ашәа зҳәоз, аамҭак азгьы напхгаҩыс иҟаз Нурбеи Џьынџьал амилаҭтә ансамбль иааԥсара адуп. Ауаҩ ҟаза, абаҩхатәра ду злаз, абжьы хаа зхаз Нурбеи Џьынџьал аԥсуа культуратә ҟазара иааиԥмырҟьаӡакәан акыр шықәса амаҵ азызуаз дырхыԥхьаӡалоуп. Иара 40 шықәса инарзынаԥшуа дазааԥсахьан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә жәлар рашәаҳәареи рыкәашареи рансамбль. Ихы даигӡомызт аколлектив аиҿкаараҟны. Аконцерт усмҩаԥгатәқәа еснагь инапы иҵихуан, еиҿикаауан ҳәа ргәалашәоит иҩызцәа. Убас хамеигӡарала ихы ааирԥшит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалагагьы. Усҟан, гастроль ҳасабла, Бырзентәыла иҟаз ансамбль иаарылаҩит Аԥсны аибашьра ҟалеит ҳәа. Грециа актәи аконцерт аныҟаҳҵоз, аныҟаҳҵаз, абра Аԥсны аибашьра иалагеит. Амза 19 рзоуп ҳара ианҳаҳа. Ансамбль зегьы еизганы иҟаҳҵои, иаҳԥеиԥшуи, ҳгьежьуама, ҳамгьежьуама ҳәа аиҳабы ианиқәиргыла, Нурбеи убриаҟара дҟәышын, хԥа-ԥшьба концерт ҟаҳамҵар, цашьа ҳамаӡам. Насгьы џьара ҟәрышьқәак шәоуазаргьы инышәымхын, Аԥсны ҳахьнеиуа шәҭаххоит ҳәа. Абас аколлектив, Уасил Миха-иԥагьы иаргьы аколлектив. Абри Нурбеи убра аконцерт ианалагоз, ҿымҭӡакәа минута молчания анаҟарҵоз, ашәа ахапа анаацәыригоз, илаӷырӡ аҳәҳәаҳәа иаауан. Аколлектив зегь ҵәыуон. Ҳара город Салоники митинг ҟаҳҵеит. Ажәлар дуӡӡа уа итәан, аурысцәа, агрекцәа, ақырҭцәагьы уа итәан. Ԥыҭрак ашьҭахь Аԥсныҟа ихынҳәыз Нурбеи Џьынџьал гәыҩбарак изцәырымҵкәа аибашьра амцашыра далагылоит. Изгәакьаз Афон ақалақь аҿы аамҭа кьаҿк иалагӡаны еиҿкааз агоспиталь аҿы аусура далагоит. Агоспиталь аартра зыбзоурахаз Нурбеи Џьынџьал иҩыза гәакьа Гьаргь Мқанба иоуп. Иара иааԥхьарала Нурбеи агоспиталь аҿы анхамҩатә ҟәша аиҳабы ихаҭыԥуаҩс аусура далагеит. Не было инфраструктуры. Без инфраструктуры ни один объект, даже мирного времени, он не может работать. А военный тем более. Поэтому пришлось создавать. И Нурби Джинджолия был активным помощником в том, чтобы создавать эту инфраструктуру. Он выполнял именно те задачи, которые возложены на зама по АХО, и плюс ко всему даже не свойственные его должности поручения. Кроме всего прочего, что он и на войне себя проявил как мужчина. Дело в том, что мы по 60, по 80 снарядов получали ежедневно. И порой приходилось работать под обстрелом неприятеля. Это действительно был очень душевный, добрый и порядочный человек. Я бы так сказал, прекрасный. Таких мало было тогда, а сейчас ещё меньше. Аибашьра анеилга ашьҭахь Нурби Џьынџьал Аԥснытәи аҳәынҭқарратә жәлар рашәаҳәареи рыкәашареи ансамбль аҿы иусура иациҵоит. 30 шықәса инарзынаԥшуа ансамбльк аҟны ашәа ицызҳәоз Аԥсны жәлар рартист Анри Ферзба Нурби ихцәажәара ицәыцәгьан. Ҳара дҳаԥхеит ҳҩыза бзиа, ҳаԥсынра артист ду ҳәа, иҳәоит иара. Ибжьы убыс абри аҟармаҵыс ҳәа ззуҳәо еиԥш ами, убыс ибжьы убыс иҟан. Иҩызцәа пату иқәырҵон, иқәлацәа пату рықәырҵон, зегьы-зегьы ахәыҷы инаркны аду рҟынӡа ами дызнымаалоз ҳәа аӡәгьы дыҟаӡамызт. Иара уи ицны ами, аӷба уҭоу иҩызак ами, акы уацәшәо ҳәа ыҟаӡамызт, убыс дыҟан иара. Иара даныԥсы анаҩс ами, даара исцәуадаҩхеит, избанзар, ари иувагыланы, ас, асцена уанаақәлак ами, узықәгәыӷуагьы ҳәа ыҟоуп, избанзар ами, еимыжәдуа акы узымҳәаргьы, иара иаҭаху ҳәа иаразнак иуцырӷазны иаразнак уҭигоит, ус иаан. Ансамбль ианаауртуа, аԥсуа чара ҳәа ами, шьарда аамҭа ҳәа ами, уаҟа ишәҵаны иԥаҭхь кны данацәырҵуа. Абни абыржәы ами, абыржәгьы схәыҷы игылоуп, уаҩ са сакәхеит изықәшәаз, са сакәхеит изықәшәаз, абас санааскьаз абри снапаҵысра иалагоз, зны-зынла, абни ибжьы анаасгәалашәо. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә жәлар рашәаҳәареи рыкәашареи ансамбль рҽазыҟаҵаратә зал уанааҩнало, Аԥсны ахьчара зхы ақәызҵаз афырхацәа рфотосахьақәа инарыцлеит Нурби Џьынџьал итәгьы. Иахьа уажәраанӡа азал аҿы ҳаныҩнало ҳансамбль аҿы, убра Нурби аҷкәынцәа рпатреҭ ыҟоуп. Нурби ипатреҭ аҿы ҳамхырхәаӡакәа арепетициа саламгаӡац, ҳаламгаӡац. Ари ҳансамбль амацара акәым, Аԥсны ҟазаҩык иаҳасабала абри еиԥш ахаҵа бзиа дахьҳцәыӡыз даара ҳгәы иалоуп. Иҩызцәа абра цқьа ибзианы дырдыруан. Аталант дуӡӡа иман, ҳиқәгәыӷуан ансамбль аҟны. Нас апрограмма аҟны ами, хабалагьы аҟами, иара ашәақәа ииҳәоз ашәақәа, аҿаргьы ааит, аха убарҭгьы идырҵатәуп, амҩа иқәҵатәуп, аха иара дуны дҳалагылан. 90 шықәса ахыҵуеит ари ҳансамбль аҟны. Џьара программак ҟаҵаны ҳанҭыҵуа, иҟаҳҵаша, иаҳдырнаша ҳаидтәалан ҳаицәажәон, аха иаауҵуеи аҟами, ҳнапагьы акӡам. Ибзиан, уи аҟазшьа змаз уаҩын. Уахьцалакгьы, зегьы-зегьы уааиҵашьыцыртә аҟынӡа убри зыԥсҭазаара иман. Аусеицура мариазма? Аусеицура даара имариан. Избанзар, Нурбеи акы аниоуҳалак, иаразнак аҭак уиҭон. Даара исцәыцәгьоуп иахьа Нурбеи илацәажәара. Ҳартистцәа иаҳцәцақәаз даара ирацәоуп, аха есымша аӡә дацлоит, аԥсуа агәаӷь злаз ԥсуа ҷкәына. Нас ашәаҳәара даналага иҟазара имаз, иашәаҳәашьеи, иахьа убас сгәы иаанагон, аԥсуа жәлар рашәаҳәара даԥхеит, даара ҟазара ду злаз аҷкәын ҳәа исыԥхьаӡоит сара. Ансамбль аҿы иахьа аус еилашуеит. Нурби Џьынџьал акыр шықәса дызлагылаз иколлегацәа иахьа иара ида аҽазыҟаҵарақәа ирҿуп. Узыргәырӷьаша, ашәаҳәара аҟазара аҿарацәа рҽадрыԥхьалоит. Азал аҿы иахьагьы Нури Џьынџьал иҟазаара ҳныруеит, рҳәоит артистцәа. Уазбақь ахаҵа, ахрашәа, ахәрашәа, алафашәа уҳәа ирацәоуп зыхкы наигӡахьаз Нурби Џьынџьал. Иколлегацәа иргәаладыршәоит Аԥсны жәлар рартист Уасил Царгәыш иажәақәа. Иара Нурби Џьынџьал сурыс хәыҷы ҳәа иеиҳәон, аԥсуа шәақәа инарываргыланы аурысшәақәагьы бзиа ибаны иахьиҳәоз азы. Аԥсны жәлар рартист Нурби Џьынџьал дызлыҵыз иқалақь гәакьа Афон ацәанырраԥхеи агәыбылреи изаҵан. Иеиуеиԥшым ахҭысқәа, ацәгьа, абзиа, еснагь Афонаа дрылагылан. Иҟаӡамызт џьара чарак Афон иҟаны, убри дымнеикәа ҳәа нас дыҟамкәагьы руӡомызт Афона. Избан акәзар, иашәаҳәара, икәашара, абри ибжьы ашәа анаацәыригалакгьы, уара ашәаҳәара, ашәаҳәа ухьа, уара шәарҭ ашәа сҳәоит, аха салагп, аха исыцсҳәаӡа, ҳарҭ ҳаҟами ара ҳәа аҷкәынцәа еидгылазгьы изхысҳәаауа, иҟазшьа даара ибзиан. Иара уа аџьбарагьы, ихаҭахызгьы дыџьбаран, дҟәымшәышә, игәы рзын, аҩыза иҳәза даара пату иқәиҵон. Нурби Џьынџьал иахьа иԥсы ҭаны иуаажәлар дрылагылазҭгьы 68 шықәса ихыҵуан. Иара дыздыруаз иҩызцәа ргәалашәараҿы дуаҩы лашаны, змилаҭ культура иазааԥсоз аӡә иакәны наунагӡа даанхоит. Сариа Кәарцхьеиԥҳа, Арина Гәхааԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Акурорттә сезон аламҭалазы, мшаԥымза 29 рзы, ахәҳәа-ахәҭра аглыхратә палата ахақәиҭра апарк аҿы арыцқьаратә усмҩаԥгатәқәа азгәанаҭоит. Апалата аусзуҩцәа аҳҭнықалақь ауааԥсыра рышҟа ааԥхьара ҟарҵоит дасу ирыҵаркуа анхарҭа ҭыԥқәа рҿы аиԥш зеиԥшу арыцқьаратә усқәа еиҿыркааразы. Ҳара зегьы қалақьк аҿ ҳанхоит, убри аҟнытә иаҳҭахуп зехьынџьара ицқьашәқьаӡа, иԥшӡаӡа иҟазарц. Агәыӷра ҳамоуп иҟаҳҵо ааԥхьара аџьатә коллективқәа, аҳҭнықалақь аҵараусбарҭа, аҩнеихагыла дуқәа, иара убас ахатәы ҩнқәа рҿы инхо зегьы арыцқьаратә усқәа рхы рладырхәып ҳәа. Уажәы ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа уахынлеи ҽынлеи ҭыԥқәак рҿы аныҟә хылоит. Уахынла 9-14, ҽынла 17-22 градус иԥхаррахоит. Амшынӡы аҟәандара 12 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп.